Nitak pha. Tamtan cianga i mateng pui a, kum thum i kipawl zo nuau a, i kikhen nau kum khat le tu a ha li cianga division mite, hatuam mite Mangpan hing umpi in, hing kemin, ko zong hing kemin, tuni a MELC lamkaite vaihawmna tawh tam khat sungah pastoral tour um nei ding ci ahi tawh kitonin, tu tamah note tawh kipawlkhawm thei dinga Pasian le lamkaite deihsaknate tanga tam lamah guara ko omna tungah amaute zia in Mangpa min i phat masa hi. Tuni ta in na ngai nuam thu hing gen ding ka hi si a, i poimaw thu hing gen zaw ding ka hi. Maw, tua mi gen lai in i cia i parua tapa i Khaisuan Mung i hinkhua ka ngaihtuah ciangin thupi ka sa a, Delhi ah, Bangalore, Chennai, Delhi, a khente Malaysia maw, ei division mi tampi um in, a khente a samsausa hong tung, a khente a khamsa hing tung maw, a khente an kilehkia ne duh a nu a pan bahara thot kia sum lo a kuan. Ahi lai-a i sanggampa uh Pasian nasem a sum lo a kuanin Pasian na sep pen kei hinkhua hong challenge mahmah ahi a. Tuni nang le kei zong, tuni eite zong i hinkhua uh ah hing co dingin ka gingta a. Tua mi khuh tunin thei lei. Tuni a Chennai level, Bangalore level, Delhi level a tua bang lunggulh a sepna, lunggulh a kalsuan utten i sanggampa uh geldaw lei. Ama banga Pasian in zong nang le kei zong hong zang thei. Eite i kipia lo zia a maw, eite sum i deih zia a, kol le vaite tungah i kipia khiat zia a Pasian ang za lo bo khu. Ama pen Pasian a kipia zia in Pasian in i gamah Anil Khan maw, Pasian damna ang pia hi leh December ciang hing pei ding un, ei division mi ding khu Muslim khat Behiang division te nei ding maw ve ua. Tua mi koi zia e cih leh inn sung haksatna a sum le pai sui-a a na kalsuan i sanggampa uh zia ahi zia in Pasian amate pui hen len ama zia in Mangpa min i phat sawnsawn ahi. A sawt sim ta a, hi le zong episode khat tan vel gen lei. Episode i cih leh theisam lel ding maw? Korea film en lo um lo hi cianga Korea film bangin hing gel un len. Maw? Korea film bang e ka thei teng, ka gen thei nawn sia, kawsia. Ei level a maw, Pasian thu sanga Korea ham kithei zaw ta valong hi. Hoi a i za ding uh valong di ai. Behiang division a Korea ham thei a tam a tamin Zo ham a Pasian thu kigen de a thei kitawm. Kingaihtuah tham cing mahmah ve maw? Korea film ha en sengseng ham thei. Pasian thu ngai ut maw sengseng Pasian thu thei lo. Lamka division te kigen ahi si a, Behiang division te kigen ahi. Kisuang la a na nei a, kingaisia a, Korea film sangin Pasian thu thei zaw tang ci uh te zia in Mangpa min i phat a. Tua bang dingin zong Mangpan division mite mate hong pui ta hen. Ia le ngui sim ta. Hi le zong Korea film kipanpan dia hi ciangin i hal ngei ding ka gingta. Tua mi masang sin khat i bawl dinga, eite nui si vo ci le kinui. Nui vo ci le gen kelkul maw? Ahi a, humi i bawl masang khat in gen zual leng khat i kisui lim na dingin. Papi khat in a tapa e le a update cianga lungdonin zawnghua kinesa le halva ci ta le. Zawnghua ang nesa le hal ta zen maw? Inn kam vela va le le maw? A pa zong lungdong ta. Bang kibawl le a pha daw ci a tawpna simbu hua ang nesa le table nuah to mi cia et kelkul. I kihal na diu, bang e i hal na diu a, ka ing geri a. Numei hi lamate le hi lamate kidem di maw? Halleluiah. I sam dinga koi a ngai zaw maw? A ngai zaw penpen first. Hi ding hi a. Numeite. Halleluiah. Amen. Pasalte i phat na diu ai le. Inn ah i kithunei sa dan uh le tun koi ah i thuneihna uh inn a sang a biakinn ah saw zaw ding maw. Pasal lamte, Halleluiah. Mangpan thupina tang hen len. Ta zen aw, na ngah mahmah. I cia cin chairman pan, Zangnuamte lasa dia hat lai-in upa pa hong pang si eh. A cia hong pang teitei le zing program ding lawcing daih. Hong pang tentun zia in Mangpa min i phat uh hi. Ang lasa uh ka lunghel e. 90 lai vel a kineu na lai in i ute in la pawl a na zil uh tua la i aw hoih lo hi zong le a na kidingsa hi ve a, i mit hang kilang in hi ci bang late i ngaih ciang a neu lai kigel dawh no lo in bang na gel dawh dih ai ka thei si a, hi ci bang late ciangin i neu lai a i ute gei a a na kiding ve vaw maw, ute gel dawh sa in hi ci bang a la hoih ta hing sasa, Zangnuam Hattuamte zia in Mangpa min i phat a, mailam hun ah zong tamsa hoih zaw, thupi zaw a sa zo dingin Mangpa in amate hong pui hen len. Tua le a tawpna khat kan gen ding a, thumapui a khua, thugen tawpna hi lo uh, na cia thugen tawpna cin a kipana na nuisia suak kha uh a. Hoih dan kigen vawh la. Thugenpa thugen sung na ihmut lo ding le nang subuai lo ding zia in ka kipa hi cin i ziat ve a tote ci bai bawl vai le. U le nuisa gen di. Nui lo di ci le kinuisa di ciang a maw. Hun ta, hun ta. Ei lawi pen van zong lei lo in i ma habo kici sawmte kihi in maw. Kipa huai in, tuni ta in hih cin pan lei ko ut a, mi khat hinkhua panin i pan ding a, America numei khat politician minthang, politician ing cih leh ei lai in sian nawn zong kigel lo mei thei. Hausa nawn zong kigel lo mei thei. Tulai ta Gison Hau. I hi lai maw. Politician minthang America ah Robert Bagley kici nu pen gam le nam it a, innsung don man lo zen a, America sahlam teng a totsuah. Hang lam bek ang totsuah ding lai-in, hang lam a om lai-in a pasal lai ang thot a, i pen aw, sahlam teng ka tuansuah ta a, hang lam pen gam le nam itna zia in tuansuah kei ding ka hi ci a, a pasal lai a thot leh, a pasal in zong a zi lai thot a mu in a reply a, tulai phone, English han thei lo kiom nawn lo pi maw. Reply ci leh a khente bang a lunghel mei thei. A reply a, a pasal bang cin a reply ei, i pen aw, gam le nam it tahtah na hi leh hing kile in len i ta sang maw, i dining hall ah panin cin a zinu lai a thot ahi. Tunin Robert Bagley kici nu hinkhua kipatin i Pasian thu i holim dinga ka hingte le hi leh na inn sungah panin ci ahi. Tua mi na dingin Mark bung 5na, cang 19na co i sim dinga, a dangte pen a thu in i gethaw dinga. Mark khantan hoi, Mark bung 15na, cang 19na sim vang i um i hawl kalin Pasian thupi na dingin Bible sim thei ka hi ci teng i khut uh tung ciat vai le. Pasian thupi na dingin Bible sim thei tengteng in, tuna bana khu hing um nawn si ven. Bible tawi tengteng i khut uh, i Bible dom sang ciat vai le. Bible tawi tengteng in. Hol hu da kuan in lan nei khiat keng lo in kuan du a bek 10 na mu ngel du ai. Maw, ei lawi pen Hollywood i cianga i van teng kikeng, bia i kai di cianga kimanaw. Vangam kimanaw thei lo mi a, ei a pora piang ding a bo ve. Sim ta vai le, ahi vangin Jesu in a phalsia a kungah, na innah na lawmte kungah pei in len, Mangpa nang dinga sil thupi a hing bawlpia dante le nang a hing hehpih dante va hilhin a ci zaw ta hi. Mangpa in i Lai Siangtho simte nang le kei a thu gualzawl hen len. Panpihna ngen vai le. Pa Pasian, tu dakalin nang le na tuam mite kikalah inn sungah manggam nasep pat ding ahi ci tua mi gen dingin ka hing ding ta a, Hehpihtak in ka din sungin na van hagau in thuam in len, ka lei ka kamah na nang mahmah hong kitawi sang in len, tana hong paikhawmte le kei mahmah in zong ka innsung ciat uh ngaina a, na lenggam nasepna ka innsung uh a pan thei ciat dingin thupha hong pia dingin ka Mangpa Nazareth Jesu Khrist min ka hing thum ahi. Tani i Lai Siangtho Mark bung 5na i et a ahih leh, Mark bung 5na sungah Jesu nasepna khat um ahi. Tua mi bang hiai cih leh Gerasin gammangah dawi, Gerasin mi khat dawi mat a um a, tua pa cehna zong kikhi zo lo, guatanga zong um zel maw, mihing control zo lo, a sunga dawi um zia. Tua pa pen Jesu in a damsak ta in bang maw, tua pan Jesu a pan damna ang mu in, tua pa in Mangpa na nuang zui ding ka hi a ci lai-in i Mangpa Jesu in phal lo ahi. Ei lawi, i piangthak le i innsung veina loin gamdang kiveina ngal maw, Pasian in zong phal khol lo ahi. A masa pena i kipah ni a hing kipahpih i innsung mite ve. I lungkham ni a a hing lungkhampih i innsung mite mah ahi zia. Jesu in zong maw, mundang a pei nai sin leng a masa penin na innsung mite kong va pei in leng, na tunga silawi ka bawl dan maw, kei a dingin teci in pang in ci a a sawl ahi. Mangpa min phat tung hen. Tuni-in ngaihtuah leh, hattuam i ci pen maw, church i ci pen khu innsung sanga naupang zaw ahi ci zong i thei ding khu. Church sanga hattuam pen upa zaw hi. Ei, innsung pen upa zaw hi. Innsung hoi hang kipan ei, Eden huan hang kipan a ta ve. Tami article khat ah kei ka na gial a, WhatsApp le vel ah, ahi lo le newspaper vel ah ka gelh lai-in Pasian in ang za diai ka thei si a, Pasian hih mi tungtawnin na ang sem a, Pasian damna ang pia ahih leh Ruth Messenger ah editor nu in, guest editor danin hih mi hing na koih, a na koih leng bang a ci diai ci a, a ngen a lamdang ka sa a maw. Pasian in mawlta i gelte zang ahi ci thei a, humi Ruth Messenger bang na sim uh leh a ciang zaw in zong na mu ding uh tua, hu tanga i gel teng kigen zo lo ding ciangin a tomkimin i gen ding a. Tuni-in tamna ngaihtuah leh, pa tampi, a masa penin pa ka hi ci tengteng i khut tung ciat vai leh Pasian thupi le dingin pa ka hi ci tengteng in Mangpa min phat uh men leng, a banah nu tengteng in kipahhuai mahmah maw. Tuni-a na innsung khu nuten, paten i etkol lo le, min na innsai na innangten hing enkol le buai ding na ve ua. Pasian in nang innsung khu a nu a pate mawhpuakna hong pia ve. Tun gentehna in, ken U Lal it mahmah ci-in maw, U Lal bang loin a zi a tate va lungsiat maw in, a sun a zanin va giapih in va topih maw leng bang a ci diai? Voktal tu li tu nga a tawh maw, 40000, 50000 ni ding bang zia in ka mawhpuakna lo tantan ah nasem ka hi zia maw. Hih mi bang zia, hih mi ka gen zia, midangte Pasian thu hi lo ding ci pen hi lo ahi maw. Pasian thu gen ding hi zong le i innsung pen nu le paten ei mahmah i etkol ding cihna khu. Tamna, Doctor Billy Graham in bangci na gen ei ci ahih leh, na innkuan kingahna uh Mangpa Jesu ahi cih leh, dah ciangin hamsatna huipi a hing mut ciangin na dingdet zo si ding uh hi, a na ci ahi. Tuni-a nu le pa tampi maw, tulai a dahhuai mahmah Bible ah tapa taimang a kimu a, tulai nu taimang, pa taimang i gamah tam ta. Papi khat in a tapa kung bang gen ei, kan getgetna bawl dingin ka nene na ne lo dih, ka dawndawn na dawn lo dih ci maw ve. Aman bang tui a dawn tuam a dih ei. I mate tui ha dawn sengseng, a taten i mate tui dawn dih phal lo. Unau Gangte ten ciammui thuta gen uh. Tulai-a Khristian khenkhatte maw, hoihtak ngaihtuah cin na mahmah ve. I hinkhua tawh hong genna hi a, vokpi tawh an kitang. Vok in a ha ne, mihing in a tui a dawn. Ei khua um ei. Vok na hi uh leh hong kizua ding a va. Christmas a hong kithat ding. Vok tawh an kitang zing uh leh Christmas a na pang kisun ding uh khu. Na peng ding hi. Na lu kotbul a kitang ei thei. Ma. Ngaihtuah leh. Pa hi a, innsung don lo a, zu le sa ne a i um um maw leh na tate in ang zui ding a ve. Tua ciang a na tate ziang lu cin zong Pa Pu Philip ve le ma, pa nang sun ka ve le hing ci uh le zum mahmah ding hi ve. Maw, nu nang sun ka ve hing ci uh le na u dih vai nute in. Ka tate in mi gensiatna lam ah ang sun cin na khut uh na beng dih vai. Amau sim phelphul hi lo ngal, khut kibeng lo ding a ve. Pia, boy, lekha siam sim cin a, na pass lom nan, va pek zual vai, i ci dih maw le, i pate, i tate kung a. Thawthawng in zong ci sam lo ding ve maw. Ei lai thawthawng a maw, a maw i ci uh. A maw pen in zong bawl lo dih le, ei a pilten bawl dih le, thawthawng nuai a, ci nai ve. Khenkhat kia ta leuleu. Kei maw, i Pasian lungsiatna tawh i pastor na ka sem masangin volunteer in MELC sung, ZCC sung ka na tuan sua a. Tampi ka mukhia. Hat tuam a upa, lamkai, LCC, election kuan ciang a vote hawl a di, di, va, va sa. Zu tawh vote ne hi le kilawm peuh sa tama, tama na. Maw. Mun khat ah, ka pei na khat ah, gari ah ka to uh leh, bawl a dim khat zung kihah. Ta zan aw. Koi a di ta di ai sa kei ken en sim ta. Ka pei leh, khua khat ah ka tung un. Hutang ah, a zu khu, a division secretary pa. Te a de nei dei maw ve. Lamdang ka zan un. Division secretary. Hi na lai. Pawlta kuan. Ahi sia, ta zia thei si maw. Ei le vela, pawlta kuan ciang a, upate na bul lam a, thumna kinei, a last lam a pawhva, bu zong pua zo lo. Ci maw pen, Pasian pen, ciamui bawlna nei lo ding a ve. Tunin ngaihtuah vau hi. Pasian pen pha, pha cin en en lei, Lai Siangtho ai lo cin, Eli te innkuan siampu ve. Ang tham bang len bang ci ei, khan si siang uh a ta teng. Nang tate uh si thei hi. Nang zong si ding na lai. Maw. Tunin lamkai khat i hi a, hih ta i gen lai cin gen zual lei. Hagau mi na hi lo tawp in zong sakhua mi be aw. Maw, hih mi a ve a poimawh be. Politics mi so. Pawle ei lai pen election kuan ciang a bian zong dak i sat nawn lo, bian kai ding um nawn lo. A khente bang platform ah to ial ual bian dak ging le zong a za lo kipang. Upa Thau Nu. Lamkai dia, kum nih kum thum a dia kiciam. Pastor mai-a, hatuamte mai-a kiciam. I kiciamna gel tawh zel ding a ve. Pasian in mi a thangvang late maw, noptual a lam lo ve. Thei dih khat maw. Tunin tamna dawimatpa pen a sunga dawi tengteng an kitelkhial lai-in, Mangpa na nuai hing zui vang a ci lai-in, Mangpa in phal le kilawm a ve. Phal lo hi. Bang zia in midangte maw, na tunga silawi ka bawlte a zal a zo masangin pei in len na inn sungah teci in va pang in. Mangpa min phat um hen. Amen. Tuni-a piangthak ka hi ci-a nu le pate in inn sungah i tate kungah i vai i laksa ding a ve. Devotion peipei in a pei tenga, a pei thei tenga mi gensia, gensia pei bang e phatuam. Mi gensia dia va kilat i ma. Maw, lamkai khat hi in a portfolio coco deih na sem ut lo. Finance khat hi in Pasian i tenga absent. Bangci finance ni ta. I gam a tam a tam a ta ve. Pasian sum la ciamnuihna kinei gawp ta. Min a nei mana pia hi lo. Pasian na ka semna ka bang e, hih mi ka leitung dana India in tax a la ve. Maw. Tua ci bangmah a Khristian ten sawm a khat i pia pen i tax uh ve, i leiman uh ve. Min a neihzia hi loin Pasian a muh dungzui a, a kiphal dandan a sawm a khat hong piate ei a kem dia hong kikoihsak leh a kem i cih pen a zang nei lo cihna ve. A khenten zulana bang nei. A khenten urutna bawl kinei maw. Pasian sum pen hi ci ding hi lo ahi. Tunin election kuan cianga local tengah um zing a ve. A ut lo dandan a maw. Khenkhatte um banga vote hol a tama tam ve. LCC member hi thei dinga vote nang khia do. Nang khia le humi kan khalei di. Maw, tunin zumuai. Tunin inn sa inn hang kiveina sengseng inn sung buai siang a ta ve. Inn sa inn hang veina si ka ci si a, veina ding maw hi, hi lam a ngen vale, hi lam a gari tai te pi mu sa lel vale. Maw, a mit san. Ni dang a zong san, tuam san hi lel. Maw, hi lam ngen zel un len. Tunin pa na hi a, nu na hi le kingaihtuah in. Na taten na kengkhak hing zui ding le hoih a na tutpih ding ai. Bia na tutpih ding maw? I mate na tutpih ding. Tunin kingaihtuah le uthuai ka sa hi. A dia in pa lamte challenge nuam ka hi. Kei zong a naupang pen hi nan leng zong Pasian zalin zi nei hi cianga na pa khat ka hi na. Tunin pa lamte, tunin a i sermon uh pen a dia nu le pate challenge na hi. Ama thugen sung cu, ama thugen i co co ca bia in kai. I khua um mei, a um le na tawp he. Zop si he. Unau thalo te cia na halo di he. Ma. Nang thugen di co co a na kai ai le. Mi thugen cianga na kai lo ai le, nang thugen ciang mi kai sin, nang en tang peng tuan si ve sin. He nang en tang peng dua le. Mi ning kala pa nge di. Mo si mi ven kici le le. Koi ma om lo ni ta Pasian thu nang en tang gen dua le. Maw, mi thugen zong ngai ding, ei thugen zong mi na ngai ding ve, tulai kilawm en tang a ta ve. Holhut cianga nitum khaw kisa lo. Na tai kuan cianga nitum thei lo banga kiphunphun nei. Na um guai. Na tangkuan cianga dam lo nginnget. A dam lo tawh kituak cetcet. Ahi banga ama holhut i cianga dam na thei lo. A ngawite zong bang e, JCB vante bang hi le kilawm maw. Natna kici nei lo hi le kilawm. Tunin kingaihtuah le Pasian na i cih pen maw, hun tengin sem zing vang kici thei lo ve. Tamna mi khatin Doctor Billy Graham kungah a va pei a, Doctor Billy Graham, vangam nop dan hing hilh in a va ci maw ve. A cih leh Doctor Billy Graham in bangci na gen ei, vangam nop dan a thei uh leh hing pei in an ka inn uh hing en in ci maw ve. Tua cia huta pa va pei inn sung a ve leh a kituah dan uh, a ki-it dan a muh leh piangthak kici Mangpa min phat uh men. Tun nangin, min nangin sung in le bang mu duh ai. Ka nung haw kia ta le ang ci duh ai. Zumhuai na lawm lawm e. Upa khat hi a, lamkai khat hi a, kum 4 kum 5 chairman secretary a na pang ta maw, ang kici di zumhuai ve maw. Aman Pasian thu gen lo ve, a inn sung uh a etsa le miten Pasian mu ve. Eite inn sung min hing mu le bang a ci di ai. Nia nua de. Awl bazal bang ne, guzul zo a kipei bang ne, ang kici mai thei maw. Tunin ngaihtuah le uh cin. Kihagau mi sa mahmah, a ngen a bia in kai vatvat, a tate a pasalte hoih a um thei lo. A zite hoih a um thei lo. Nang ngen tengin vangam kai le cin zong nopsa khol si vate. A zia pen Bible le mi hausa le Lazar hi le kimu hi cianga maw. Na tate pa vei, pa vei hing ci maw le. A nop dia hi. Bawi ken dong thei kha sing i ci lai yang dei maw. Kithei. Tunin nangmah tangin vangam kai sawm sin len na inn sung mite tawh vangam kai sawm in. Tua mi gen lai-in Pasian thupi na dingin khat i bawl ding a. Tuni himi khuasung a um, mun dang a omte cu hi lo maw. Tuni a Ei khuasung a omte a dia in Zonuamte ci lehang hi thei lo ding ciang khuasung mite a i gelh ding a, innkuan kim a biakinn kai i om leh Pasian thupina na khut ung tung lo cin. Tuni innkuan kim in biakinn kai uh hi. Innkuan kim a biakinn kai, Mangpa min phat uh men. Innkuan kim a, Mangpa min phat uh men. A dangte bang ci, no meithai maw, na pasal um lo maw, na zite um lo maw, ta nei lo uh maw, hong ci leng lah tawp ciangin tangpung san sat vang uh cin. Hih mi bel a ka zi, hih mi bel a ka pasal cin. A mai uh tawh ka mai uh sutuang a vang uh cin maw. Hi zong leh biakinn a kim ding poimaw ve. Tun sakithana innkuan innkuan a va pei leuleu sang a, ei lawi pen tun sakithana i kim thei ve a dan uh maw. I tu i ta tan nun kihuam. Ui an ding kici in zingkal ta kine na lai. A ta zen ve. Hei ha, zumhuai maw. Biakinn kai ciang a curfew kiha bang. No, na zi na tate hoih a om e ci leh thei lo kici sim. Tun sakithana vel a ka deih aw, innkuan a kim lo kha ding kizau. Tuni ta inn an kihuan lo ding na pei vo pei vo kici maw. Tun sakithana vel a innkuan a va kimu det dut zong maw, khantona vai hi lo ve. Mi in innkuan a hong ciah leh innkuan a pei ding. Na, a pa gua kici leh a pa gua pei ding ve. Ei gua hi ta lo, i tu i tate ka deih aw, hosana sam ti na na kizaw dek dut. Maw, min bel nga na huan laipi, innkuan ni zia bel khat puk be ci thei phial maw. Min a ne ding ang cia la zingkal ciang na menu hong dom un ci lo pi uh. Ei lawi pen biakinn kai thasiat vang mei dom kithanuam thei ei. Ui an ding kici popo, zingkal ciang phawphaw sa kine, ui in tang zo lo. Na zumhuai maw. Khristian kina lai ve. I nuina vang, i nuina hoih dan ngaihtuah lo cin, na bawl kha hoih le zum ve uh cin. Kha thei hoih ciang ka na bawl bawl pi. Pastor pa na thei ta ve le. Ci hong ve uh cin. Maw, ka mui si ei, hi le zong. I ke tawh kituak le na tawp vo, zumhuai. I tu i tate, tun sa tate nga, a lawm a gual, a va cialcial ding zumhuai hi maw. Tu i ngaihtuah le cin. Jesu missionary a sawl pei le, kilawm a ve maw, hia doimatpa. Na inn sungah pei in ci maw ve. Na inn sungah panin. Tuni a, lamkai na hina, upa na hina, kum 10 zong cing mai thei ta. LWA a chairperson na hina, a kum a mai thei ta. Hi le zong, innkuan kim a biakinn kai thei lo na hi le. Na lamkai hina, a kum pen ka na lo ding ve. Na vote sui tam ziang a kaikai hi mai thei na ve. U lo sasa, vote sui zia maw, u lo sasa kai lo hi mai thei na ve. Tuni in kingaihtuah leh. Senior zia a vangam kai ding hi leh, ei leh vangam kitang kha tuan si ve. Mi a hinna pia ve. Ei leh na tang kikuan pei lote, i kai ding uh a. Vangam zong a hui zong kilam kha si va. Hi le zong. Pilna siamna ci leh, pilna nei lo i ve uh a. Hausatna tawh vangam kai ding ci leh, vangam a min lo dang kicing lo ve uh a. Hi le zong hausatna pang lo, pilna siamna ngai lo a, itna tawh hong suikhia pa Mangpa Jesu Khrist i nei zo, Mangpa min phat uh men. Amen. Mangpa in maw, doimatpa kungah pei in len, na inn sungah maw, na inn sa na inn kha ci lo ve. Pei in len na inn sung mite kungah Mangpa in na tungah silhoih ang bawl dante, na tungah a hehpihnate va hilh in ang ci le tuni a i mission masa ding pen inn sung cihna hi. Tuni in tamna Pasian nasemna dinga i mission masa pen hi tengah thum tomkim i gen dinga maw, Khristian khat na hi leh na first mission Chairen hi lo ahi. Tun MELC ten i field nei sun uh Chairen le Tripura hi a. Hi le zong tuni a Tonzang Khristian ten i mission masa ding pen khu na inn sung ahi. Nasate bung 1-na cang 8-na, Luke bung 24, 48 le 49 en leu cin inn sung ahi. Maw. Tuni a mite kiveina na in, inn sung mite i veina lo ziau a, inn sungah kihauna dim a ve. Biakinn kai zong khenkhatte sipai patrolling pei kibang. Khat a tum le khat suakkhia ci bang maw. Nupa bang cu hi thei leh khut kitu in bia in zuan le i tate in mangngilh nawn lo ding uh ve. I kingai lai uh nop le maw. Ni khat mel i kimu lo le zong kum bangzah i ci bang uh ta. Ma, ni khat zong a kum a kihisap ta zen na ve. Ni khat i kimu le kum khat a kibang a, i gel nu tawh kiteng khawm in a last lam a ni khat i kimu le meidil tawh kibang a kigel hi le kilawm ka maw. I pasal up loh lohna ki-um uh, i zi up loh lohna ki-um uh ci maw pen Khristian vai hi lo ve. Biakinn kai si pei, petrol in pei bang a pei ding hi lo. Nga a honhon a kizaw bang a innkuan a kizaw ding a ve. Tua mi khu i va mite na mu nading a ve. Hagau a i hat le i hat lo thu tuam hi ta le maw. Mi mitmu a mi zong etton ta hi theihna pen Pasian kipahna khat a ve. Ei lawi pen innsang innhangte kihaveina sengseng vok kitha lo ci bang maw. Huci lawmlawm a mi zi va ve, va it va iang ngai lopi. Na zi it in leng na pasal it la ci koima ning gam si ven. Tonzang a hite nupa ki-it un hausa ten vok tawh tu nga tawh a gam i ci a um kha tai. Um lo ve maw. Vok tawh kigam i cite koite a kiging mawte ve. Kikeste bo ve. Hite nupa hite innkuan ki-it un hospital a admit in um a kici kha hi. Um lo ve. Ka dei aw hite innkuan en huai, en huai ne. Nei le lamah thu tuam hi ta le maw. Pilna siamna thu tuam hi ta le hite pen a updan uh hi ciangin Pasian thei uh le kilawm e. Ang ci uh le zong Pasian min ang law kha uh le thupi mahmah ve. Bible kitawi ta, biakinn kai ni seng, kinuisan kiging ta lo sengseng ci hi maw le. Bible kitawi, biakinn kizuan, a khenten hing taksak nai lo. Ei la kihagau mi sa mahmah ci hi maw pen. Bang hagau e, ngaihtuah phak cing mahmah ve. Tua mi ci a, na mission masa penpen na zi na tate ahi ding ahi. A nihna, innsung pen nang le ken maw, ken ka innsung ka etkol lo a, nang na innsung na etkol lo le kap ding na ve. Kisia ding na ve. Hi zong le phatuam nawn lo ding hi. Luke bung 15na en leu cin i cia in a gen mi hausapa le Lazar hinkhua maw. Mi hausapa tawh a hing si a, Gehenna a hing tung a maw. Ging lote kingahkhawmna Gehenna hi a, tua na meidil ciam lo ta ve. Meidil ta ta tung nai lo. Pasian theite a si ciangun Paradis ah a pei ding uh a, vangam tung nai lo, ahi bangah vangam ciam uh ta ve. Vangam nopna a zal a zo panpan uh. Tua na Gehenna mi hausapa ngupin Pa Abraham kua bang gen e, Pa Abraham aw, Lazar sawl in leng ka innsung mite maw, unau pasal nga ka nei hi a ci ve. Meidil ah zong i lunggel pei na lai cihna ve. U le nau sanggam kinei i hi dan kithei cihna ve maw, hi Lai Siangtho ah. Aman a innkhua Pasian ngaihsa lo, a innsung mi a sanggamte ngaihsa lo a um lai-in meidil ah Gehenna a hing tunin, Pa Abraham aw, Lazar sawl in leng ka innsung mite va hilhsak a ci lai-in a ngetna kipom nawn lo ahi. Tunin tasa nang zong dam lo hi ta ning tua, lupna tungah na hing um a, Mangpa, biakinn ka kai nuam hi ci-a biakinn kai, na dam lai, na hat lai-a biakinn kai ut lo a na um a, na dam lo ciang biakinn kai ding lunggulh le cin tho zo lo ding na hi ciangin biakinn tung tuan lo ding na ve. Tua mi ni le ha a tung lo thei lo e. Tuzan a hong tung thei. Dahca biakinn kai pei a kipalpua i lute tat kei a hospital e mirang ki-um thei hi. Maw? Tunin ngaihtuah le cin. I zi i ta i ngainat ding a ve. Tamna mi hausa pan huci tun a na bawl hoih ta leh tam bang kamsuah Bible a kigen lo ding a ve. Maw? Nang zong dah cianga mi hausa pa banga maw, na innkuante in vangam kaisan ding nang um le tuan lo ding hi maw le. Tuni in i cia i gen mah banga MDC election cianga innkuan a kim, MLA election cianga, office hon cianga kim va dut, biakinn kai cianga kimu thei, kimu kim mawngmawng lo a i um maw leh maban bang ci ding? Hih mi gen lai-in khat in gen zual leng, ken lamdang ka sa mahmah khat maw. Koima party dem ka hi sia, hi zong le Christian context a, i gam Christian context a hing gen ding ka hi. BJP i ci uh maw. A policy uh bang e. Tunai a WhatsApp hang kipost khat. Amau pen RSS te tawh pangkhawm hi uh a, RSS te a dia khut lai uh ci thei lel hi BJP cite maw. A nuai a hang gelh uh khat, tribulation cianga kizang ding khat hang gelh uh ve. Bang e ci a i leh, Hindu sakhua zui lo lo, tu ban 2021 ciangin a tata le tata lo tutuam i ta le maw. A nasep uh a lik khat, news a kisuak khat. Bang e ci leh, India gam sungah lei zong lei thei nawn lo ding, zua zong zua thei nawn lo ci tana a bawl uh ve. Tua banah bang gen uh ai, 2021 cianga India Christian te beisa ding a ci-in, Southern Manipur a Christian te BJP support a i um maw, a BJP te mi lo ka ve. Ka gen nuam pen Christian sakhua beisa utte Christian te i support maw pen ken lamdang ka sa ve. A khente bang upa hi na lai, a khente bang lamkai hi na lai. Amau a ci dan a hing pei ding hi ta le, hing bawl to le a thuan hi koi. Nang le kei mah hi ve. Nang voting pia zia, nang pen suat a va cin hing ci tuan lo ding uh ve. Maw, mi nu cia hangsan ta gen. WhatsApp a bel a video tanpha ang kap khia du. Ei la naute support a. Zi le ta mangngilh zen a kitai maw. Kingaihtuah lei. Vote campaign cu hi sing maw. Christian hinkhua gen zaw ka hi. Min hangsan ta, Christian subei ding ahi ci le Christian ten kisupport maw. Bang zia in sum neu khat i mu thei kha le. I kizuan a teu zu buai gawm. Lakh 1 nei lan si ve. Bang e phatuam dih. Ko kholom a mi khat in a du tu sa mi ke din. Ha kinei lan kileng thei si le. Bang e phatuam na maw. Ha nei ding leng thei lo ding bang e phatuam na. Ha bang a kizang la. Ke nga pei na di di ai. Hi lo ve, leng na di ci na ve maw. Ha nei ding leng thei lo ding bang e phatuam. Du tu sam ke ding in zong mawl deuh ngal hi lo. Khat pa kia te leuleu in. Sum in ding kinei lan e bua kikhia le. Ka zen aw. I du tu sam te zong leng ve vo sa ve maw. Hite i nuisat uh maw. Hite pen hi ci a bo ve. Hi zong le Christian do ding kicite ei lo i support maw pen kingaihtuah vau hi. Kei lo kei e. Kici in biakinn a thu i get cianga 400 500 mu na dinga si ngam a pang. Zum huai gawp. Huci bang na i le tawm in, na Christian hi na tawm in le na ut dandan um in, koiman na tungah bangmah gen si va. Maw. Tunin Pasian hu ciam uh i nopna bawl ding hi lo va. Kingaihtuah ut huai ka sa hi. A thumna, Lengte nihna bung 20na cang 1na, Isai bung 38 cang 1 pan cang 8na hi le cin tua na kumpi Hezekiah kimu ve. Kumpi Hezekiah pen bang ci ci a gam a dinga sil hoih bawl mahmah ve. Mite dinga etton ta mahmah hi. Hi zong le a innsung a dinga fail a ve. Bang zia in Pasian in na innsung siam tu bin dam zo lo si ding hi te ci maw ve. Mite mitmuh a dinga, a gam le a nam a dinga a vaihawmna thei tawp suah pang lai a Pasian in kumpi Hezekiah dam zo lo dia si ding hi te. Na innsung siam tu bia ci le innsung a fail cina ve. Maw, tuni nang le kei zong Pasian in hing ci thei hi. Ang ci nai lo. Maw, humi nga le pen zauhuai ding ve. Kumpi Hezekiah banga sil hoih la kibawl zo lo dinga, kumpi Hezekiah pen a kigelh lai in banglam nga in maw, Mangpa na tunga sil hoih ka bawlte mangngilh si na ci le a dam kum kum 15 kibelap. Nang uh cin kigen le bang na gen le Mangpa i ngai dem ci kisi zi hi. Maw, kumpi Hezekiah le kibang zo lo. Hi zong le kumpi Hezekiah get bang i kungah kigen thei hi. Tunin ngaihtuah le uthuai. i sa hi. Mite dan leng lawhcing mahmah hi. Kumpi lawhcing mahmah hi. Hi zong le Pasian bang e ke, na innsung siamtu min dam zo lo a si ding hi te ci maw nga. Tuni a hattuam lamkai na hi a, pastor na hi a, evangelist na hi a, upa na hi a, division a ding a etton ta mahmah na hi a, na innsung na etton lo a, na zi na tate in bia na ngaihsut lo le. Upa nu, upa pa, lamkai pu, evangelist pu, na innsung siamtu bo ci Mangpa nang ci leh bang i suan hi. Tuni in division a i sepna panin tawp vai ka ci si a, i sepna pan sem vai in, tua mi hi lo in, tua mi sangin i innsung ngaikhaw zaw le uthuai ka sa hi. America khangthate in tulai a tam bang a gen maw, na mahmah khat maw. A thumna khat uh, laibu khat ka simna, ka simna ka sa khat bang ei ci leh, Pasian, ka nu ka maw, ka nu ka pa ko tawh hing khen thei ding Pasian ahih leh bia si ung ci maw. Nu le pate in Pasian na sem un, a tate uh uppih man lo, a tate in a lungkham a mangbanate uh a kung uh a gen thei lo maw. A kipau le zong kipaupih man lo, a lungkham uh le lungkhampih man lo, a va leuleu pen a tate na sa un maw. Tam banga ka innsung khen ding ahih leh Pasian bia si ung a ci uh pen na mahmah ve. Tua ci-in America bang kibawl ta i cih leh, mission masa penpen innsung ahi ding, tua banah mission field hi pan a ci uh ve. Tua mi tun America a peipih uh ahi. Laibu ka simna khawng a gen dan maw. Tun ahih leh tuni in Tonzangte maw, na mimal innkhua uh ka thei si. Hi leh zong na mimal innkhua kithei nading in, inn ang kihawh leh na tate um dan, na zite um dan a kithei lel ding hi. Tua banga min i um dan ang thei ciangin kulpi ah pengpeng zong lei i thugen a, innsung zo lopi. Hi cia pengpeng a phattuam lo ding kici maw le, zala 50 a bei le i thugen ding mi lungtang vut zo lo ding cihna hi. Maw? Tuni in Pasian in innsung etkol nadinga BA, MA hi masa in ci lo hi. Bible ah na graduate masa ding ci lo hi. Na hausa ding ci lo hi. Mawl pumpum a Pasian na buan a, Pasian tawh na pangkhawm leh na innsung na zaw ding ahi. Tamna Doctor John R. Rice kici pa thugen um a, i khupsit ding ahi. Tua pa thugen bang e gen ci leh, ka tate, ka tanu hi ta ven, ka tapa hi ta ven, piangtha lo a zi le pasal nei a ka hakkhiat sangin piangtha lo in si uh leh ka deihsa zaw hi. Tamna Doctor John R. Rice kici pa in a tate si ding a deihsa diai? A deihsa hi lo ahi. A deihsa zaw pen bang e? A piangtha ding a deihsa ve. Tuni a ei tate piangtha, koi piangtha mah la la, baptisma tang mah lo a, motha man na lai. A gamvang lote la kigam thei na ma. A gamvang lote la kul na ma. Tong le lam a kikhia maw. I pei dan uh. Tuni a na tanu piangtha lo a mi na na sawl leh mi innsung ke ding cihna ve. Maw, mi innsung susia ding a ve. A zia pen piangtha lo nana cu mihing pen kihau hun ing um ding a ve. Lai Siangtho kihau hun a um a, ki-it hun um a ci ve maw. Kihau hun um cianga piangtha lo nana pen a king zang khia vanin tua na humi tawh hong pang den ding a ta ve. Tua mi in innsung ang susia ding a ve. Khanglai nungak tangval i um le mi bangzah i Pasian thupi na khut hong tung dih uh a le. Khanglai lam, khanglai lamte, khanglai lamte maw. Ya John R. Rice tungtawnin khanglai lamah i cin zo zo vai maw. Nu le pate a khu i gen, mawpuan a i gen ta. Tuni khanglaite a cin gen va. Tulai pen letter kithot nawn lo hi. No mei. Ha. Hong pa no. Sila. Tai khong khong siung. Ha. Numeite a ding gen masa vai. Numeite maw. Phone a ing kihat a na tai pawtpawt le pua ding na ve. Kithei maw. Nang i, nang ngai tata le ka nu ka pa mai a hing vai na ci ngam ding uh ve. Hing vai ning a ci le ngai si keng tai pa ning. Cia. Lo tun lama hoi lama na ci ci le pua ding. U lo sa sa pasal nei ding. Na pasal ang deih lo le ang khul ding. Na maban hi lel ve. Tunia zi le pasal nei ci pen maw, puana heng a kiheng thei nawn lo ve. Puana i lei pen a neu le a zing na va kiheng thei ve. Zan khat na mo tha le na kilei kia le a thawi. Na min hu di lel ve. Tua bana pasalte zong nunga hela na kuan na na le dason bel ta kuan panpan. Pei mial lama to khiau khuau. Mai thei teng mai ding, saw thei teng saw ding ci na ve. Maw. Na saw saw uh le saw khial kha lo cin voi nang zui ding a ve. Voi an pe lo na na voi nang zui ang zum huai a ve maw. Tulai pen phone zia mi tampi. Phone i ci pen lim a hoih lo te a hoih lel ve. Ma. I account a i koihte bang a mit lengte bang a leng lo a kikoih thei ve. Ma. A ne phum lo kha zong ne phum a kikoih thei hi. A te a te kha zong tangval dong thikthek ma kikoih thei hi. Himi gen lai in Lamka, New Lamka ka om lai un numei khat le pasal khat phone a kingai uh ve. Khat upa, a numei pen nupi ve. Nungak tangval a kigen uh ta zen maw ve. Phone a nungak tangval. A pasalte om thei la, a zite om thei la, nop sa lo du hia. Kimu tua di ci uh. A kimu tua di a kuan uh le a numei nu a na tung masa in a phone le. Hoi a om e ci le kei utang a ko um ci khat nu tung ta. E cia hoi maw sa in kei inn a om na lai ci kile hiau. Ha. A khente a kimu tung, kimu mawngmawng, kiteng de ki um mahmah, ang kimu le kikhen ciat uh. A gingta nu kibang lo. Ma, a lim koite uh a hoi a hoite ang kimu le a vuai a vuai uh ci bang. Tuni-in nungak tangvalte in zong maw dan siang i tup ding a ve. Ha thum sung tun i ka theikhial lo le i kipuihuai na bu ha thum i ta maw. Ha thum sungin dan pulam om lan si leu cin. Nawsuah. Pastor te na tungah deiva khut ha thei lo ve. Tua mi gen lai-in khat tua ma upate i pilvang a di khat gen vang. Kal khat kal nih hi zia ni um lo zia in hun pan ding guat si vo. Ha tuam tampi a upate in zong maw i dan uh kingai lo ta ve. Mi um lo zia in nang hun pan tha vo ci maw, nawsuah hi ci kithei gegu. Ko loi neu lai-a nawsuahte maw first line amau na kinepna om lo, second line kinepna om lo, la cang zawn a kiphal lo, khuak bua kiphal lo, last line a kitosa ve. Tua ei loi pen kal khat zo cianga kulpit a ding ngam ta. I hangsan thei dan uh. Upate in zong thei gegu a hun a, hun guan a kizang, thugen a kizang, hun pan a kizang maw. I dan bawl ei mahmah in kisusia. Tua mi zia i vam mite in ei a para mu lo maw ve. Maw. Dan, MELC dan i ci pen Zo Synod te a ding hi lai zang lo ve. MELC te a ding. MELC te hi le MELC te zui ding a ve. Maw. Tuni-a Khristian na hi le na innsung na etkol ding a ve. I taten sum a lo a lo a gim a gim un ei a pa bangmah bawl lo in a pa min a sawm a khat pia ziauziau. Zop lo ding a ve. Amau mimal a a pia ding a ve. Bible a en lo cin innsung khat a khat in sum tampi na maw ciang a pa min pia ung kici kha lo ve. Na mu dungzui maw, na mu dan zilin cin mimal getna ve. Pa pen suni tumat va hotel a u tengteng genin a taten sum a lo lo Pasian i ci a ama min a sawm a khat pia ziauziau. Nopna sa ngeingai ve maw. Nang na lo dingin nang na pia ding. Tuni-a i tate biakinn a thawhlawm khiat dan i hilh ding a ve. Sikul kai kuan tengah cheng 10 na pia. Biakinn kai tengah cheng 10 pe uh lo cheng 2 na pia. Ei loi i hin dan uh maw. Biakinn hawh ding 50 keng le cin tawmsa veu cin biakinn a 20 khen hi le cin na va gu le na ci uh ve. Pasian a ding pen a neuneu kipia. Eima mimal pen a lianlian kihawl. Cheng 10 piate cheng 10 dungzui a kigualzawl ding. 100 vete 100 ding na kigualzawl ding a ve. Maw? Tua mi le tunin kingaihtuah le uthuai i sa hi. Ka tate piangthak lo a, zi le pasal nei a ka hatkhiat sangin piangthak un si uh le ka deihsa zaw hi a cihna pen a tate si teitei cih hi loin piangthakna a ngai poimawh uh hi. Tuni a nang nu nang pa na hih leh na tate hinkhua ding gel in. Na pasal a ding ngaihtuah in. Na zi a ding ngaihtuah in len innkuan kim a vangam kai ding tup lei. Tua mi khel a a manpha leitungah om lo hi. Pasian mitmuh a kilawm pen hi. Innkuan kim a Hollywood thei leh i cia i ci mah bang innkuan kim a office hon tengah i pei thei leh, sakhi tha i pei thei leh biakinn hong tung thei lo om a. A nai penpen a kitung zo lo, a gamla tengteng a kitung zo, singngan a kitung zo. Kilometer 1 zong hi lo, kilometer sim lo, kal 50 a gamla pen hi mai thei maw, i biakinn kitung zo lo. Bang zia in Pasian a kilunglut lo zia biakinn kitung zo lo bo ve. Lunglut lei biakinn kitung zo ding del ta hi. I lunglut lo zia, i lunglut lutna kitung a ve. Tun zong gentehna singngan ah i office nam ni ci lei. Tu zan a kici ta lei i tangah mi zong ki um lo mai ta a dian pasalte bang kim si ven. Singngan ah rock di, rock di to bang pei suat ta ve bang. Maw, a kuan lamah smart deuh a kuan duh ve. Ang kile ciang ui sim phel bulang tung ding uh. Maw, tunin ngaihtuah lei. Tuni a Pasian in dawimangpa kung, na Pa Jesu in dawimangpa kung bang a gen. Pei in len, na inn, na tunga silawi ka bawlte, maw, na inn sung mite va hi in a ci mah banga, piangthak na hi a, Pasian thei ka hi, i kici le i zi a tan a za la zo masa pen ding a ve. Tua mi dinga Mangpa nang deih a ve. Mi zi mi ta va kipasa masa in kilo a ve. Ei lai pen i va cianga, mi na i va le mite, mi zite tui ang sawn le kipa huai kici. Ei zite tui ang sawn ne kipa le, na mi ne um lo hi. Kizem sawm maw. Mi zite kua kikamsiam ngiau ngiau. Ci nia. Ai va ei zite siam maw khia le. Inn hang lamah leng khe le zena kipe khe ngap. Maw, huci ding hi lo ahi. Mi zi tunga, mi pasalte tunga kipa thu na gen thei leh, na zi, na pasal kua gen in. Aman, koiman hing liau sa lo ding hi. Tua mi na dingin, tuzanin kingaihtuah le uthuai sa hi. Pasian in tu kum 2019 maw, a masa penin, ka na na sem ding na hi leh, na zi na ta panin, na zi na ta teci a pangin ci-a tuzanin hing han ahi. Tua mi na dingin tuni-in a hong peikhawm a dia nu le pate, i inn sunga Pasian nasem a kipan ciat ding Mangpa na thu hong gualzawl hen len, tawmtan ki-a dih hi maw.